Halo teman-teman, untuk kalian yang belum subscribe channel ini, tolong di subscribe dulu ya, biar kita tetap semangat bikin videonya. Oke? Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa su'udhani lan utawi Allah penyono bi'ibadillah kelawan pira-pira kawulane Allah, yakni wa makna su'idhan utawi artine Allah penyonone bil muslimin kelawan wong-wong Islam angtazunna arep nyono sapa sira bihim kelawan muslim asua ing Allah fi aqwalihim ing dalem pira-pira pengucape muslimin wa af'alihim lan lakon-lakone muslimin allati zahiruha kang utawi zahire lati iku al khairu bagus wa tadzunna lan nyono sira bihim kelawan muslimin khilafa ma ing nulayani barang yudhiru kang lahirake sapa khilafa ma ing nulayani barang kang lahirake khilafa ma ing nulayani barang yudhiruna kang lahirake sapa muslimun min dzalika saking mengkono-mengkono aqwal wa af'al hadza utawi iki nyono ghayatuhu iku katoke nyono Allah. Maka setelah kemarin kita bahas bahwa muhlikat atau sesuatu yang merusak diri kita sendiri, berikutnya adalah su'udzon atau berburuk sangka. Sehingga baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberi penjelasan kepada kita dalam satu hadis bahwa khoslatan laisa fauqahuma syai'. Ada dua perkara yang di atasnya tidak ada lagi sesuatu minal khair dari kebaikan. Ada dua kebaikan yang di atasnya tidak ada lagi kebaikan. Yang pertama husnudzan billah wa husnudzan bi'ibadillah. Berbaik sangka kepada Allah dan berbaik sangka kepada hamba-hamba Allah. Wa khoslatan laisa fauqahuma syai', dan dua perkara di atasnya tidak ada lagi sesuatu minasyarr dari keburukan. Su'udzan billah wa su'udzan bi'ibadillah, yaitu buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah. Maka walaupun orang beribadah 1000 tahun bainar rukni wal maqam, di depan Ka'bah misalnya, tetapi dia su'udzon kepada Allah dan su'udzon kepada hamba-hamba Allah, maka ibadahnya bisa saja tertolak. Walaupun seorang pendosa, seorang fajir ahli maksiat, ketika di hatinya ada husnudzon billah, maka bisa saja dosanya diampuni. Ini dua kefahaman yang harus difahami.
yang beribadah dengan sepenuhnya ibadah tanpa didasari husnudzon kepada Allah, selalu suudzon kepada Allah, bisa jadi ibadahnya tertolak. Ibadah tertolak mardudatun la tuqbal, yakni ditolak, tidak diterima, sehingga ia dianggap orang yang tidak beramal apa-apa. Bisa jadi orang yang amalnya buruk, tetapi ketika kematian menjelang, dia berharap penuh bahwa rahmat Allah lebih luas daripada segalanya, seperti hadis kemarin riwayat Imam Hakim Ar-Raji rahmatullah ta'ala aqrabu ilallah minal abid al-muqnid. Pendosa yang mengharapkan rahmat Allah, yakni dia berhusnudzon bahwa rahmat Allah ini wasi'at kulla syai', lebih luas dari segala sesuatu. Bisa jadi amal buruknya diampuni, lalu orang itu dianggap tidak pernah berbuat buruk karena memperoleh ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang sudah banyak dosa jangan suudzon Allah tidak kasih pengampunan kepada Allah karena dosa-dosanya yang banyak. Yang banyak berbuat baik jangan pula suudzon kepada Allah bahwa ibadah-ibadahnya ini sia-sia belaka, atau dia bersuudzon kepada Allah bahwa Allah ini tidak mengampuni dosa-dosanya. Ini yang penting, pandemen daripada agar kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi selalu mengambil persangkaan yang baik, walaupun bisa disangka dengan buruk, misalnya walaupun berat, nggih, sangat berat sekali ketika anaknya meninggal dunia, husnudzon, dia dihindarkan dari keturunan yang bermaksiat kepada Allah. Ketika anaknya belum balik kok meninggal, dia husnudzon bahwa Allah menyayanginya karena sebab anak tersebut akan memberinya syafaat kelak pada yaumul qiyamah. Ketika ia ditolak oleh orang yang ia cintai, husnudzon, dihindarkan dari sesuatu yang buruk baginya. Jadi selalu memilih yang berprasangka baik. Andaikan dijadikan melarat, fakir, husnudzon kepada Allah bahwa Allah menyayanginya agar kelak ketika hisab tidak berat. Orang yang paling berat hisabnya kan orang yang kaya raya. Paling akhir dia akan masuk surga. Maka Nabi paling akhir masuk surga Nabi Sulaiman, karena dia yang paling kaya. Banyak hisabnya, banyak pertanyaannya. Maka orang-orang melarat miskin di dunia kelak di akhirat akan gembira ria karena tanggungannya sedikit, hisabnya cepat. Makanya sampean besok pengen hisabnya cepet napa boten? Nen? Hah? Muga-muga melarat. Nah, tidur kakean reban, enteng. Wong paling banyak beban iki aja dianggap wong sugih bebannya akeh. Bayar listrik semene juta, ketika usahane ora dipajeki cok parani polisi iku sih hukum donya kuwi. Mugane pengusaha-pengusaha batik kidulan paling pusing nek ana petugas pajak. Njaluk barange disita nggih. Nek ketika laporan pajake tidak dilaporkan SPPT setiap tahun, sampean wis daya pajak apa urung? Urung pusing. Duwe mobil loro. Wis taruhlah mobil sing menengah ke atas sithik misale kaya mobil-mobilku niku pajake setahun 8 juta. Niku oleh Alphard 15 juta per tahun. Sampean duwe mobil loro bae priye cacak?
bebane berat napa mboten? Jadi aja heran ana wong sugih medhit niku aja heran. Kae sing melarat bloboe pok barang wis sugih kok medhit dudu kopi memang butuhane tambah apa? Kowe kudu husnudzon, paham nggih? Aja suudzon ngunekke apa? Wong miskin duwe mung-mungan entuk arisan kuwi ponakane wae, sedulure wae. Asale pumpung duwe. Hah? Paham nggih? Jadi diberi apapun sama Allah, pilihlah getaran hati, bisikan hati yang husnudzon. Paham? Tapi kadang motone kuwi sing angel, motone ati mek kira-kira husnudzon. Iki masih hafal Quran, ahli ibadah, tapi tidak punya husnudzon pada Allah, ya wis. Suudzon kepada Allah, jarine Gusti Allah dalam satu hadis qudsi, in dzanna syarran fa syarrun, in dzanna khairan fa khairun. Jika engkau menyangka baik, ya maka jadi baik. Jika engkau menyangka buruk, maka jadi buruk. Paham? Maka walaupun al-fajir, walaupun seorang pendosa, pemabuk, pezina, tapi ketika ia tetap husnudzon kepada Allah, terutama ketika sakaratil maut, itu bisa aqrabu ilallah, lebih dekat kepada rahmat Allah. Pendosa yang husnudzon kepada Allah itu lebih dekat kepada rahmat Allah daripada ahli ibadah yang suudzon kepada Allah. Paham nggih? Nah, coba sampean belajar husnudzon. Jadi bisa jadi sampeyan niku ana wong numpak mobil karang sampung wong melarat niku kan ususe cindek. Ora diaturi jengkel, ora diaru-arui jengkel. Jengkelan numpak motor dhewe anyar jare ngece. Nah, ketika musim hujan ana mobil mewah lewat nang belokan nyiprati sampean. Coba menurutmu ora usah digawe-gawe, getar pertamamu nek ente primat marah. Terus apa yang Anda pikirkan kenapa marah? Terserah apa ngarani. Hah? Nah, berarti kan ngarani kuwi boci silar. Nek menurutmu apa kir? Hah? Nek menurutmu? Hah? Apa? Nah, padahal kan bisa jadi dia bawa istrinya mau melahirkan. Hah? Bisa jadi dia paham nggih? Ini apa? Adem. Weruh kanca darwarwi ra weruh sampean milih sombong, jebuna mine wis 5,5. Memang men wong mulai loro kuwi jarak 2 meter ora nitik wong. Paham nggih? Nek plus kok malah nitik. Tapi nek men kendeng apa men ayu? Aja palang apa? Niku karo kawulane Allah. Wajo meneh karo Gusti Allah. Jadi husnudzon billah niku sing nomor 1 penting. Karena ada dua kebaikan, di atasnya tidak ada lagi kebaikan. Seperti kemarin saya ceritakan orang pendosa yang seluruh kampungnya bersaksi bahwa dia adalah pendosa sehingga mayatnya dibiarkan begitu saja di tempat sampah. Ternyata itu adalah auliyaun min auliyaillah, kekasih Allah. Allah bisa saja mengangkat kekasihnya. Allah klik jatuh cinta. Kadang jatuh cinta kan karena perkara sepele. Karena lirikan, karena senyuman, karena hai, karena WA sudah makan belum. Kadang kita cinta itu karena perkara yang sepele saja. Ngapunten niki muga-muga kula ya ora diuji nggih. Ana wong wadok
ireng, buindil, rata wadus nggih. Nah, ketika sampeyan tiba denene sing nulungi, bisa jadi karena sing nyekeli tanganmu tiba ring jurang memang le jatuh cinta. Allah pun seperti itu. Dicili ahli maksiat ketika menjelang kematian hatinya bergetar seperti yang saya terangkan minggu yang lalu nggih, sehingga penuh husnudzon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga termasuk aulia min waliyun min auliaillah. Hatta ketika tertimpa perkara yang tiang niku wis husnudzon nikmat sih. Nabiullah Yusuf leboke penjara. Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attasi leboke penjara. Semua ketika diiringi husnudzon kepada Allah, mereka bisa menikmatinya. Ketika engkau melihat dua orang, yang satu memukuli, menendangi, menghajar, apa yang Anda pikirkan? Wong kok kejam. Ternyata setelah ditelusuri jebuna ku tentara latihan mengele priye? Paham nggih? Sing diajar pun justru mendidik apa? Maka di Al-Qur'an itu banyak orang-orang yang berdasar suudzon lalu menganggap keliru. Kayak menganggap kakaknya Nabi Yusuf membuang Nabiullah Yusuf ke sumur. Itu bukan kekejaman, tapi tarbiyah. Makanya kejam dalam tanda kutip itu penting. Wong nek duwe anak pengin anakmu dadi wong saleh, wong didike kudu kaya militer. Aja kok terpengaruh karo isu anti kekerasan kepada anak, anti kekerasan keluarga. Kemudian kowe dadi wong lebay nggih, anakmu dibebaske memilih agama apapun, anakmu dibebaske bergaul dengan siapapun. Mungkin wis zaman kebebasan. Yo naudzubillah min dzalik nggih. Baru hari ini dua orang ibu-ibu menangis. Anaknya masih kelas 3 SMP, hamil semua dua-duanya. Pelakune wong siji. Wong sijine celola-celola tok do baik bocah. Asale wis palungo rindi, Pak opo rindi. Yo semoga paham nggih. Jadi harus dididik secara keras, ora kok dijoloke sekarepe dhewe. Duwe anak lanang mbok nek anake lanang kok kowe pusing ora? Pak dikawinke kok loro sisan. Kan loro sisan kuwi ibune ngededer Pak Semaput. Nah, tulung Pak Yai tulung. Hanya kan wis meteng priye kuwi nang nulungane priye ya. Apa kon ngentuki ya apa? Apa tentuki kowe san? Guyon ke mbak nek bojone krungu aja nesu. Paham nggih? Niki sebuah contoh. Harus disiplin. Wayahe ngaji. Wayahe apa-apa. Kaya kakak-kakaknya Nabi Yusuf mendidik. Andaikan tidak dididik seperti itu, ya Nabiullah Yusuf ra iso dadi mental baja, dadi raja. Jadi keluargane Nabi Yusuf niku nabi semua yang laki-laki. Dibimbing oleh malaikat Jibril untuk memasukkan Nabi Yusuf ke sumur Ghayabatil Jub. Iblis datang memberi bisikan, uktulu Yusuf, bunuhlah Yusuf. Ini ayat yang saya maca pertama iblis datang. Hawa nafsu bilang buanglah di tengah hutan belantara atau di tempat yang ganas. Tapi Jibril turun, masukkan dia ke sumur. Ini saya maca dari ayat pertama, siapa yang bilang bunuhlah Yusuf, bisikan setan. Yang kedua hawa nafsu, buang saja itu Yusuf. Yang ketiga bisikan wahyu, masukkan Yusuf ke sumur. Yang diikuti bisikan siapa?
Nah, karena mereka ini para apa? Nabi, tapi akeh wong suudzon nek pidato nang panggung. Hah? Kakang-kakangane do apa? Do kecem do iri duwe adi kok dibuak ring. Lah karang adine iki aleman kami bapakan kami biyungen nggih manja. Hati-hati engkau selalu menuruti keinginan anakmu, berarti engkau mendaftar kepayahan di usia apa? Tuamu nggih. Anak itu harus dididik, dituruti dia yang butuh, bukan dia yang mau. Apa yang ia butuhkan, bukan apa yang ia mau nggih. Nah, apa yang ia mau ya besok tuane bakal mayah kowe nggih. Niku sebuah contoh saja. Kadang kita suudzon memahami tokoh-tokoh di dalam Al-Quran. Karo Nabi Adam juga kita kadang suudzon, gegara dosa, makan khuldi. Padahal pendapat sing husnudzon sik bisa. Paham nggih? Kadang karo Rasulullah ya ana sing suudzon, jare bapak ibune ahli apa? Ahli neraka. Padahal milih sing husnudzon ya bisa nggih. Walaupun ada pendapat yang mengatakan begitu, kita memilih berhusnudzon wong dhewe ya ora weruh swarga nerakane. Paham nggih? Maka warning sing hati-hati. Berilmu sundul langit tapi tidak punya bekal husnudzon kepada Allah, ya amale cok sia-sia. Berdosa sundul langit tapi punya modal husnudzon kepada Allah, maka bisa jadi dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham tum? Apapun yang terjadi, wujud jengkel yang dewi husnudzon karo Allah. Nah, apa kok husnudzon karo Allah dan husnudzon dengan hamba Allah ini mencakup jadi satu? Karena hamba Allah itu ciptaan siapa? Yang membuat dia bergerak seperti itu secara ilmu hakikat nggih. Secara ilmu hakikat Al-Qur'an itu kan bahas syariat, tarekat, hakikat, bahas waris, bahas fikih zahir, fikih batin, bahas macam-macam nggih. Bukan satu masalah saja. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang mencipta kamu dan segala perbuatanmu. Faham? Ini segala perbuatan kedep melek niku sing gawe sinten? Allah. Maka ngunduhi kiat-kiat kowe dibenci wong ya kudune kowe husnudzon karo Allah. Aku meminta sabar ya Allah, ternyata engkau memberiku cobaan. Aku meminta menjadi orang yang yakin kepadamu ya Allah, ternyata engkau beri aku orang-orang yang kupercayai mengkhianatiku. Aku meminta tentram bersamamu ya Allah, ternyata orang-orang menjauhiku. Aku tidak memperoleh apa yang aku inginkan, tetapi aku mendapat apa yang aku butuhkan. Paham nggih? Ini carane husnudzon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sebuah contoh. Pegat karo bojo, mbok pegat urip, mbok pegat mati, beri kowe notone ati mek husnudzon. Ya piye carane dihindarkan dari sesuatu yang kurang baik atau dihindarkan dari sesuatu yang tidak baik atau dihindarkan atau akan diberi yang lebih apa? Baik nggih. Banyak cara. Ketika saya ditinggalkan, misalnya istri yang meninggal, saya berdoa Allahumma abdilni, gantilah aku khairan minha, yang lebih baik dari dirinya. Ketika hidupmu morak-marik, remuk redam nggih, ekonomine remuk, keluargane remuk, engkau menganggap iku apa? Jika engkau pandai berhusnudzon, jika
hatimu ini calon-calon kekasih Allah, engkau akan mengklik renovasi. Rumah itu kalau mau direnovasi, dihancur luluh lantakkan perasaan. Kadang merenovasi rumah itu biayanya 2 kali lipat daripada bangun. Jadi kamu kalau mau renovasi rumah, ditulis pengeluaran 100 juta, berarti pengeluarannya 200 juta. Karena ada biaya untuk gembur tembok. Paham gak? Renovasi ini kata enteng, tapi jebune malah ngentekke apa? Biaya akeh. Omahmu pengen dibangun sing luwih apik, kemudian diratakan dengan tanahmu tambah dhuwur ora teri. Koncone kebanjiran kowe ora dhewe nek wis dibangun rumah yang lebih baik. Jadi Allah sedang merenovasi kehidupan saya nggih untuk dibangun yang lebih baik. Jika engkau berprasangka begitu kepadaku, maka hasilnya pun akan baik. Jarene Gusti Allah mau kan kok. Paham nggih? Ana inda dhanni abdi. Aku tergantung persangkaan hambaku kepadaku. Itu yang ngomong Allah sendiri dalam hadis qudsi. Aku tergantung persangkaan hambaku sendiri. Fal yazun nabi masya, cari Gusti Allah. Silahkan kau menyangkaku. Masya nggih, masya niku apa? I don't care, cari Allah. Aku tak peduli kamu mau menyangka saya kejam, masih saling mencintai kok dipisahkan. Mau menyangka saya ini nyemengit, ya terserah. In dhanna khairan fa khair wa in dhanna syarran fa syarr. Rawahu Tabrani dalam hadis lain, jika persangkaan baik maka akan menjadi baik. Jika persangkaan buruk akan menjadi apa? Buruk. Berarti suudzon karo Gusti Allah niku rugi dhewe napa mboten? Hah? Jadi ketika uripmu remuk redam nggih. Padahal remuk-remukan niku ya asline hari kesedihan umat manusia niku ora ana sedih pertama niku amul huzni. Ketika Sayyidatuna Khadijah wafat, ibu kita Ummahatul Mukminin, wanita yang termulia. Kemudian ketika wafatnya Rasulullah amul huzni. Setelah itu tidak ada lagi amul huzni. Kesedihan apa di dunia ini yang melebihi kesedihan wafatnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Paham nggih? Apa meneh sing mau sedih? Kesedihanmu kan ora ana sak kuku apa ireng. Rasulullah duwe mantu loro, meninggalnya dibunuh orang, Sayyidina Utsman wa Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Duwe putu loro, Sayyidina Hasan wal Husain, mati ini dipateni wong. Ketika lahir ayahnya sudah wafat, belum dewasa masih membutuhkan ibunya meninggal dunia. Cukuplah ketika engkau memandang sejarah itu sedikit saja, kesedihanmu ini bukan apa-apa. Paham nggih? Ora perlu disedihke, sedihmu kan esuk dadi sandatawa. Sedihmu hari ini besok dadi apa? Sandatawa. Yakin biar aku ditolak wong kuwi saiki iso dadine kaya tugelan dream ngopo ya. Alhamdulillah aku dihindarke dari wong apunten niki enten sing apa ngepasi. Niku sebuah contoh saja. Walaupun memang ono wong lanang sing luwih seneng karo wong model macam-macam nggih, tapi niki sebuah contoh saja. Paham? Jadi selalu ditata hatinya mek apa? Husnudzon billah. Sebab apa? Efeknya ke dirimu sendiri. Ora usah kowe krungokke omongane motivator, saya kaya, saya sukses. Ya kok Allah bae. Dene kowe nyonone, kowe duwe bojo kok cerewet nggih. Nah, galak misale husnudzon karo Allah. Wong niku nek bojone cerewet dimelasi para malaikat. Malaikat ki melas. Kan kowe pengen dimelasi malaikat ora? Hah, disenani bojone kok meneng bae, ora usah bales. Diomongi apa bae ya wis. Menang kok turu apa?
Besok ketika mati malaikate cok ora tega takok kowe. Wis biasa dipaitu bojone. Malah rasa tekone jare mingkar nakire, Pak dipain asal sadar. Paham nggih? Aku senudzon karo apa? Gusti Allah. Niku sebuah contoh kaya Abdurrahman Bajal Haban nggih. Sangka cerewete bojone Gusti Allah melase nemen. Di ono wali besar arane Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Sangka cerewete bojone minggat Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Minggat ning nggon sing ora ana wong, pengin kholwat, pengin nyembah pangeran, poseng yang duwe bojo kok kenemenen. Meneng jarene duwe bojo kok meneng ora, dongeng dhewe ngomong, bojo kakean ngomong. Ora ngandani salat, jare kok ora dikandani, donge dikandani kok jare cerewet. Bojoku karepe priye? Pokoke serba salah. Dalam pandangan matane Syekh Abdurrahman ora tahu benar. Salah terus. Akhirnya satu ketika ning nggon sing sepintak-entak cara saiki nang jero guwa nang gurun sing ora ono banyu mlebu dekne. Di situ ada dua orang yang selalu beribadah, sholat berjamaah, dua orang. Dia memandang wong loro. Ketika mereka lapar, mereka berdoa. Lalu Allah menumbuhkan kurma dari balik tembok-tembok dinding gua. Ketika butuh anggur, Allah menumbuhkan anggur. Ketika butuh air, kaya panturan keran keluar dari dinding gua air. Semua kebutuhannya tercukupi. Dia terheran-heran. Heran dia, kok ada orang hebat-hebat seperti ini ternyata di dunia ini. Akhirnya dia berani mendekat bertanya, wahai tuan-tuan ini siapa? Kok alangkah mudahnya meminta segala sesuatu kepada Allah langsung diberi. Oh, kami ini adalah bagian dari hamba-hamba Allah yang dikasihi, yang bertugas memintakan ampun kepada segenap manusia-manusia yang berdosa. Oh, terus bagaimana Anda mencukupi kebutuhan Anda setiap hari jika tugasnya hanya ibadah saja di dalam gua? Kami punya password kepada Allah. Passwordnya apa? Allahumma bijai Syekh Abdurrahman Bajal Haban iqdi hajati. Ya Allah, dengan barakah Syekh Abdurrahman Bajal Haban, tunaikan hajat saya. Nah, artinya Syekh Abdurrahman hiaranku. Paham nggih? Dia, maka Syekh Abdurrahman Bajal Haban ini memiliki tingkat kewalian yang tinggi, tapi dia nggak tahu. Malah wali-wali itu sudah ngerti. Pangkatnya dhuwur kaya hormat ora arti. Ngawak dhewe wali ki ora arti. Jadi kan dongo, ya Allah, dengan berkah Syekh Abdurrahman Bajal Haban, saya minta air metu banyune. Mukane nang Hadramut nang Yaman, wong itu posing tuh wasilah kudu ziarah ring kuburane kuwi. Sampai saiki rame di ziarahi. Kuburane nang Yaman monggo nek Pak ziarah nggih. Bahkan kewalian yang menggetar dunia para habaib Alawi nggih, dia kan murid Pak Alawi, tapi kewaliannya paham nggih, kena nggo njaluk Allah sih zaman uripe. Sing tapi sing ngerti wali-wali ora, paham nggih? Awake dhewe pira ngerti? Awake dhewe posing disambati para wali-wali. Masturun fi ahlil ard, masyhurun fis sama. Tidak viral, tidak ternama di bumi, tetapi masyhur di bumi. Niku para wali Gusti Allah melase nemen gara-gara duwe bojo sing keterlaluan. Rek pengen dadi pengen dongone mandinan ora? Oh begitu. Lah Anda siapa? Ya saya ini Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Langsung wong loro kuwi do sungkem. Matur nuwun kau telah memenuhi kebutuhan kami. Para wali-wali sing do kelaparan ki nek butuh hajat nyambataranmu langsung qabul fil hal.
Oh, lah sampean ki wali apa nyong ki wali ah? Hah? Oh, dicacak dhewe bae nganggo aranmu dhewe ya kowe. Dene wasilah nganggo arane dhewe. Ya Allah bijai Syekh Abdurrahman Batsalaban njaluk mendung udan, langsung udan. Oh, aku saiki Pak Balip ya. Aku kok seneni bojoku terus. Hah? Oh, lah jarene wali loro kuwi sebabe apa? Pak aku disenengi karo para aulia, dicintai karo Gusti Allah. Asale kowe ora tau mengeluh duwe bojo sing akhlake. Nah, makane kadang nek ana kiai, ana wong alim ngentuki wong sing kelakuane ra petha, aja suudzon. Nek Pak munggahke derajate pengin dadi kaya Pak Cacak nek ditimbang Tentu Syakir ora kuat. Tentu Warmat ora kuat, tak entuane ndelok apa. Ngacak ususku dawane sepira. Paham ra Tri? Hah? Bre? Hah? Akhirnya lah terus pripun yo nek kowe nyepi nang kene ya kewalianmu cok ilang nang Pak nek mangan priye wis ngen. Hah? Ya kok sampean ki apike pancen karo bojone sampean. Nah, wis aku ora setuju dipertapa. Aku Pak Bali bae. Hah? Senenipun nyong gelem apa? Akhirnya Syekh Abdurrahman Batsalaban tahu bahwa dirinya kekasih Allah. Apa sebabnya? Dia tidak pernah suudzon kepada Allah walaupun punya istri yang perangainya buruk. Gue fakultas gue latihan kesabaran, universitas kesabaran gitu. Menang baik sih di Senin ini mau kesel tinggal turu. Ini di mata istrinya Syekh Abdurrahman Batsalaban gitu. Orang tahu benar. Setelah seminggu minggat bersama dua wali-wali Rijalul Ghaib kan wali-wali Rijalul Ghaib tugasnya nang alam ghaib belum dadi wali tapi Rijalul Ghaib ora nombo amplop ora daturi wali mah hah ping dadi wali sing nombo alfa nah bojone loro ora namrene disalami wong di Al Mukarram ya arane kuwi dudu pengin dadi wali pingin nuruti hawa nafsu. Nek niat dadi wali ya terserah Allah, Pak dedekke wali model apa. Dadi kaya Syekh Abdurrahman apa sehingga kami para alawiyin pun turun temurun dari kakeknya pun duwe hajat poseng wasilah karo iku yo. Habaib itu wasilah. Karena heran dengan kekeramatannya mengguncang dunia apa langit. Tapi sebabnya nopo duwe bojo sing kuwanene kliwat, paham nggih? Hah? Sadar kok kowe wis tuwa, wis meh mati Abdurrahman Batsalaban wis enek wetenge tulis iki Gusti kula dah pripun iki minggat. Hah? Akhirnya mulai bojone sepalang. Dendi remu seminggu ora. Sen guyu dengan nah si utuh masuk alhamdulillah. Kemarin kok terus ke semakin kowe kejem karo aku para wali, para malaikat, Gusti Allah semakin iba padaku Allah. Niku tergantung cara mensikapi. Paham nggih? Niku sebuah contoh. Bre kowe mingguat mulai ora nggo duit nek cara saya kowe. Hah? Nyekek apa kowe? Oh misale cara wong kasare nggih terlalu bojone iki terlalu. Makane kowe nek duwe bojo sing emosi, kowe kelingano Syekh Abdurrahman ngguyu kowe. Aku besok kowe nek bojoku semean kelingan. Saya bojoku karo bojone Syekh Abdurrahman Batsalaban iki urung ono 5% saya nang itu. Monyo urung tangkat wali-wali apa? Hah? Aduh seneng temen saya bojone iki omongane sengak apa Akhirnya jare Syekh Abdurrahman Batsalaban lha kowe saiki butuh apa no? Butuh apa weng? Raimu ora keblok iki nawar-nawarne wis aku. Pak njaluk Mas tak gawe Mas. Pak njaluk apa? Cacat njaluk. Mas sekelo. Oh, enteni dulu mbok mestene ndonga. Ya Allah dengan berkah hamba-Mu yang hina ini, Abdurrahman Batsalaban, bojoku njaluk Mas. Wis kuwi. Dipacol lo no Mas sekelo, mlongo bojone. Bre, sampean sida memilih Mas sekelo apa milih Mas Abdurrahman? Bojone nangis, sampean ku dibunuh saka kowe Mas. Akhirnya dadi bojo sing taat, wis taat, salehah,
Rasuwi Abdurrahmane mati ya Allah. Akhirnya bojone pun entuk hidayah berkah dari kewaliannya Syekh Abdurrahman Bajal Habar. Paham nggih? Ini dieling-eling. Ki panjang lopo saiki aku sisa enteng donya ki enteng ternyata ora perlu dipusingi jar. Apa itu wong wasilah nganggo awake dhewe ya ono. Ada 3 orang yang berada di gua. Niku nek maca tafsir nggih. Tiba-tiba gua itu longsor tertutup batu. Maka 3 orang itu berdoa dengan amalnya. Yang satu berdoa, aku punya seorang ibu yang selalu saya rawat ya Allah. Maka jika kebaikanku kepada ibuku ini engkau terima, maka aku meminta beri kami jalan keluar. Batu ini geser kerak. Paham nggih? Yang kedua, ya Allah saya ini seorang juragan, duwe karyawan akeh. Setiap mereka pocokan selalu kadang tak wehi bonus. Pocokane 10.000 tak imbul 5.000. Jika amalku ini engkau terima, beri kami jalan keluar. Karena bagaimana nanti karyawan-karyawan saya di rumah. Karena mereka bekerja kepada saya, memperoleh rezeki dari saya. Geser waktunya. Yang kedua, ya Allah saya ini punya pacar, ya Allah sedang menunggu pak kawin. Wis ana perjanjian pak kawin. Ya wis tahu nyong karo pacarku nemen peteng nafsu, kurang sithik meh mlebu ki meh karo pacarku kuwi Gusti, tapi ketika meh kurang sithik mlebu nyong kelingan jenengan, nyong wedi karo seksone jenengan urung tak kubrutu kok wis patah lebokke. Andaikan amal itu engkau terima ya Allah, maka bebaskan kami demi pacar saya. Kan timbang menunggu saya pak kawin apa geser waktunya akhirnya wong telu iso metu. Lah pun duwe amal apa sak apa pernah orang duwe yang nganggo amal guru-gurumu paham nggih? Ini gunane wong duwe guru. Ya Allah bijahi Syekh Abdul Qadir Al Jilani, bijahi Syekh Abdul Ghafur lan dhewe diamal kae iki dhewe iki pancen pendosa temenan, niku sebuah contoh saja. Bisa orang berwasilah dengan amalnya sendiri. Wabtahu ilaihi wasilah itu nek maca tafsir bisa dia wasilah dengan apa? Nek duwe kowe wis karo wong tuwa wani, karo guru suudon, karo karyawan kejem, pacar urung kobil tuh wis dimek-mek nggih, terus kowe duwe amal apa? Paham maksudnya nggih? Bisa saja. Paham? Lah wis Abdurrahman wasilah dengan dirinya apa? Sendiri. Karena dia tahu setelah tahu jebuna amalku selama iki disengiti diunak-unake bojoku iki menjadi sisi apa kowe mau cintanya Allah kepada saya. Akhirnya seneng bojone jengkel. Nek kowe jengkel bojo kelingan sapa? Aku budale nang Yaman ana Pak. Ziarah biasanya wong ziarah Yaman tuh mampir padahal dia bukan habaib yo mau guru. Paham gitu, tetapi habaib dhewe misalnya nyong wis nek pusing cok wasilah pusing bab cewek nggih bab bojo kok prisiki kok wasilah bukan Fatihah tapi kilingan itu sebuah wasilah paham nggih arane sapa Abdurrahman Bajal Habar nggih mukane nyong tahu konco pas habaib dondongo satu habaibnya ilah Abdurrahman Bajal Habar Abdurrahman Bajal Habar jejer kon habib tuan nangis mesti bujune akhirnya Habib Taufik bujuku ki yakin kewan tunggul itu tapi nyong kelingan Abdurrahman Bajal Habar jadi aku nih kelingan adem jarak Dewi yakin kau kewan. Sing kau kewan kowe cek Habib iki ya kanca Habib juga. Ya aku nek dedek kewan dipisui terus jare. Tapi aku nek ilingan Syekh Abdurrahman. Niki carane husnudzon kepada Allah. Contoh-contoh wis akeh. Paham nggih? Terus sih Gusti Titi jangan pernah menyalahkan aku ibadah sungkan gara-gara istriku cerewet.
Saya nggak berangkat ngaji gara-gara istri saya cerewet. Yang salah kan dirimu sendiri karena tidak punya mental. Nek aku duwe mental di aku Pak transaksi motor ki Pak untuk batis juta padahal mangkat ngaji kan kena. Paham nggih? Duwe cara nek utekmu ki jalan, gara-gara entuk ngaji bojone nggo apa alasan. Dadi wong mental apa cilik nggih. Nah niku sampai ngadepi hal sing ruwet wis melarat, bojone wani apa Saman pernah ujian wis kaya Abdurrahman Bajalaban ora dinom nganti tuwa. Udonge tuwa wis tentengan wis umur swidak ambura minggat apa. Bojone minggate ketemu wali-wali apa Rijalul Ghaib. Tanpa ada aulia-aulia seperti itu, langit tidak menurunkan hujan, bumi tidak menumbuhkan tumbuhan. Sing dilatih sawah Gusti Allah kan para kekasih. Bumi patah anjurke si ono kekasih-kekasihku. Akeh wali-wali sing ora viral sing gue ora ngerti. Sing viral wali urung tentu apa? Wali. Mali yo kena wini wali dadi M kan mek diarani apa? Kecuali wali-wali sing diwe tugas mentarbiyah manusia karo guru-gurunya, mereka akan turun untuk mentarbiyah manusia. Yang tidak ya saya kaya ente mantuan tidak ditugasi kok akhirnya wis wiritan dhewe-dhewe apa. Paham nggih? Paham rak teri? Kaya ente teri yo. Pernah terus kaya Abdurrahman Bajalaban ora uripmu. Kudune semakin di pisuwe semakin seneng lah kira. Gusti Allah ngocok jatuh cinta karo aku sudah pikir mentalku sih Pak direno fase. Paham nggih? Sebab jika engkau apa itu suudzon hasilnya ya apabila syar syarun. Jika engkau menyangka buruk maka akan menghasilkan apa? Buruk. Ini yang ngomong siapa? Bukan kiai, bukan ulama, tapi Allah sendiri. Ana indal dhanni abdi bi, aku tergantung persangkaan hambaku kepadaku. In dhanna khairan fa khair, in dhanna syarran fa syarr. Jika menyangka baik maka baik, jika menyangka buruk maka buruk. Walaupun menurut apa yang kamu rasakan buruk, kaya mau Abdurrahman Bajalaban duwe bojo perang ini sangat buruk, tapi karena pancen besok panang su Abdurrahman karo bojo sing kok cintane po ya ora pambel sekering neraka ora. Kamu saya kutuk jadi batu kamu. Sekarang saya telah memegang kunci-kunci dunia, Dik. Kowe Pak njaluk apa? Cara apa? Jebune wate malah wis ora cerewet, dadi man. Ngapurane Mas, aku ora ngerti nek Gusti Allah ki demene pok karo sampean. Sak njalukmu Pak dituruti. Kok Pak dadi apa? Pengin dadi ratu bisa nyong ora aku saya ora pengin apa-apa. Aku pengine Mas Durrahman bae apa. Kuwi happy apa? Happy ending. Paham nggih? Akhirnya niku sebuah contoh. Jadi serem apapun uripmu, pilihlah motivasi, pendapat, sugesti, bisikan hati yang mengarah ke husnudzon kepada Allah. Jangan memilih yang suudzon sebab itu akan membahayakan dirimu sendiri. Jarine Gusti Allah. Kowe menyangka aku buruk ya kowe buruk dhewe, menyangka aku apik ya awakmu apik dhewe. Aku tidak berubah sebab persangkaanmu. Apa Allah berubah sebab persangkaanmu? Berubah ora? Seperti air laut diambil satu timba lalu orang geger, air laut berkurang satu timba. Atau engkau datang ke laut memberi air satu timba lalu orang geger, air laut bertambah satu timba. Geger napa mboten? Apa meneh Allah? Kowe husnudzon ya Allah ora rugi, kowe husnudzon ya Allah ora bathi. Tapi nek kowe suudzon sing Allah awakmu dhewe. Nek kowe husnudzon sing apik awakmu dhewe. Nah aku tidak terpengaruh dengan apik Allahmu. Jare Gusti Allah, terserah kowe, I don't care nggih. Jarene Gusti Allah kan bahasa gaule saiki apa? Terserah kowe Pak nyono aku apa ana inda dhanni abdi bi rawahu Ahmad marwahu Tabrani fal yadzun nabi masya. Terserah engkau
menyangka aku apa? Silahkan mau menyangka buruk, mau menyangka baik, tapi itu efeknya dirimu sendiri. Terutama ketika kita menghadapi sakaratil maut nggih, ketika wis suudzon ya amal ibadahmu akeh mbok sik suudzon ya nyomati gara-gara disantet tonggoku iki asline nyong ki wayahe mati. Amalmu tertolak. Paham nggih? Tapi ketika engkau menjelang kematian ini, tinggikanlah husnudzon ketika kita mendekati apa kematian. Nek iso ya husnudzon tinggi terus, tapi paling penting ketika apa ojo sampai mati dalam keadaan suudzon udah hasilnya suul khatimah. Keterangan lebih lengkapnya tentang husnudzon bagaimana insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.